Nos komo skol ta un kombinashon e siman aki inderdat pa nos selebrá e dia ku a pasa di personanan ku tin un problema ku nan oido, pero tambe siman di kultura. Dus ta dos den uno nos ta hasi e siman aki. Ya, nos dia a dia ta en prinsipio nos rooster di skol normal i meskos ku un logopedista e alumnonan tambe ta bini serka ami pa un temporada di half uurtje, drie kwartier, depende e nesesidat ku nan tin. pa nos praktiká e señanan, no solamente loke nan ta wòrdu ofresé den klas i e sosten di e logopedistanan, sino tambe señanan nobo, señanan ku nan tin ku komuniká kuné dia dia pa amplia i pa nan por komuniká mas mihó den komunidat. Awor pa loke ta trata e skol aki, si bo ta tin ku, mi ta hasi mesun pregunta, si bo ta tin ku Konta un hende di e skol aki, e alumnonan, e ambiente, kon lo bo por a splika esei? Anto bo tin mag di di hasi seña tambe pa tur esnan ku ta mira nan jufrou por sigui e kòmbersashon aki tambe. Sigur ku si. E skol aki ta un skol tremendo. For di mi promé dia aki na skol tabata un un eksperensia hopi bunita pa bo mira kon e muchanan ta komuniká i sigur kon ora nan bini serka nos pa promé aña anto bo ta mira nan krese i desaroyá komo persona no. Nan ta amplia nan vokabulario, nan señanan ta bira mas, nan por komuniká ku nos komo dosentenan pero tambe ku nan mayornan anto bo ta mira e e e goso den nan ku hey un un persona mas ta komprondé ken ami ta. Dus esei ta nos skol, pa nos por siña nos alumnonan, pero tambe e mayornan kon komuniká mas. Anto mañan ku Dios ke na final di nan aña eskolar aki nos ta mira hey, ta un un goso no, ta un goso pa bo mira kon e persona a kuminsá chikitu, kon e tabata, bo sa struggle pa e komuniká, anto ora nan kaba nan delaster aña aki nan na skol mira Dovale ku ta un persona ku ta kompletamente kambiá i por komuniká i por logra tambe eifonan. Anto mirando ku ta siman di kultura tambe bo por deseá pueblo di Kòrsou kompleto pero tambe esnan ku ta wak nos aya na Boneiru, Aruba, islanan ariba pa bo por deseá nan un bon siman pero tambe un felis siman di kultura. Sigur no, un bon siman i felis siman di kultura.